Делера салам, маршалла, беркат, къинхетам бу вай вежаршка, йижаршка, вай махкахошка. Сийлахьчу АллахӀ Дала марханаш къобалдойла, шу хьегна къамеле яздойла. Сийлахьчу АллахӀ Дала вай лелийна долу, ша мел долу хӀума, дешна долу Къуръан, дина долу ламаш, кхаьбна долу марха, латтийна йолу буьйсанаш. Сийлахьчу АллахӀ Дала шен дуьхьа йойла уьш. Сийлахьчу АллахӀ Дала шен гечдина болу лайшах бойла вай, я мархи бутт дӀабаьллачул тӀаьхьа. Сийлахь Делан Элчано ма-аллара, Ӏалайхиссалату вассалам, сийлахьчу АллахӀ Дала цӀарах кӀелхьара боху аьлла-кх шен лай. И оцу цӀарах кӀелхьара баьхначарах дойла вай сийлахьчу АллахӀ Дала. Сийлахьчу АллахӀ Дала вай динан пайдехь дойла вай, сийлахьчу АллахӀ Дала вай къам паргӀат долуш, Делан динан муьтӀахь долуш, Делан низам дӀахӀоьттина долуш, Делан дош хьалаайдина долуш дахар лойла вайн кху дуьнен чохь. Сийлахьчу АллахӀ Дала вай лелош долу мел долу хӀума вайна, иншааллахӀ, пайдехь хир долуш, бусулба нахана пайдехь хир долуш карадойла вайна вай лелош долу мел долу хӀума. Сийлахьчу АллахӀ Дала хаам ма-барри, АллахӀ Дала вай хийцам безаш делахь, вай тодала лууш делахь, шега дерза аьлла-кх вайга. АллахӀ Дала и шега дерза бахьана дина байтина бу яра бутт. ТӀаккха АллахӀ Дала шега дерзархьама яра байтина хилча, вай цуьнга дерза дезаш ду вай. ТӀаккха хийцалуш верг хийцалур везаш ву, хийцалуш верг ша мацца а хийцалур велахь, кху мархи бутт чохь хийцалур везаш ву. ТӀаккха АллахӀ Дала шен дин герга дахийта, сийлахьчу АллахӀ Дала шега юхадерза дайта, окху мархи бутт чохь еза буьйса а йина, оцу и буьйса вай латтор яцар техь, оцу буьйсан вай къахьоьгур дацар техь аьлла вайна байтина хилла мархи бутт бу яра. Сийлахьчу АллахӀ Дала хийцаделлачарах дойла, сийлахьчу АллахӀ Дала шен динан пайдехь долчарах дойла. Вай массарна хаа дезаш дерг хӀун ду тахана, вай хийцадала лууш делахь, вай хийцам безаш делахь, вай Деле дерза лууш делахь, АллахӀ Дала шайна тӀера дӀадуьйла лай хийцале боху-кх вайга. АллахӀ Дала ша шу хьалха хуьйцуш вац шуна, шу шаьш хийцадаллалц аьлла. Цундела хӀора шена тӀера шен чуьра дӀаволалур ву шу хийцавала, хийцам безаш валахь. ТӀаккха цхьа а юьстах ваьлла Ӏайш йолуш вац вай. Тахана вай цхьа хийцамаш дезаш хилча, вай хьал хийца а вай лууш хилча, вай АллахӀ Дала ма-боххури, вай чуьра дуьйна дахьа дӀадуладала дезаш ду вай. Цунах Дала боху: «إن تنصروا الله ينصركم». Вайна хаа дезаш дерг хӀун ду? Толам ма Делах кхераш болу нах буй, цаьргахь хир болуш бу. Иза лаахь, ца лаахь а вайна, и Делах кхераш болу нах буй, Делан дош хьалаайдан лууш, Делан дуьхьа лелаш болу нахана толам хир болуш бу, иза вайна хаа дезаш ду. Амма иза маца хуьлу, иза вай керахь ду. И маца хуьлу, вай хийца ма-деллехь, АллахӀ Дала дош делла ма дуй вайна. АллахӀ Дала чӀагӀо йина ю вайна: «إن تنصروا الله ينصركم», аьлла. Аша шен динан гӀо деш хилахь, АллахӀ Дала ша шуна толам лур бу шуна аьлла. Цундела вайга, вай вежаршка кхайкхам бу-кх: Делан дуьхьа къахьоьгийла аша, Делан дуьхьа дакъа лоцийла аша, Делан дуьхьа хийцам бечарах хуьлийла шу, къахьоьгучарах хуьлийла шу, хуьлийла шу шайн даьхнашца, хуьлийла шу бакъдерг дӀааларца, хуьлийла шу шайн дегӀанашца, къахьоьгуш, шайн далуш дерг деш, вай динан пайдехь хуьлуш чекхдовла. Сийлахьчу АллахӀ Дала иман, тавфикъ лойла, сийлахьчу АллахӀ Дала шен динан пайдехь хилчарах дойла вай. والحمد لله رب العالمين.